Hi le nkameni wa hlawula mani sweswi wa ku vona leswaku i vamani lava va taka fambisa tiko byeswi, kambe hi vona vatsongwana lava va landzelelaka a mapartido loko ma khaluta a ku ve va hamba a kampanya byavo. A hi kombela leswaku a vapartido ma tivonela hi mhaka ya vatsongwana, va nga pfumeli leswaku vatsongwana va va landzelela mimpfhuka ya ku leha, hikusa va ta lahleka nakona va ta vavisiwa, kutani leswi swi nga tinyoxisa loko swi humelela. Ha swi tiva leswaku atikweni byeswo lavantshwa ni vatsongwana hi vanyingi, kambe a wu si tlhasa nkama wavo. Sweswi hi lavakulu lava va fanelaka ku landza timhaka ta hlawula mani. Hi kombela swinene ku mapartido ku va ma vonisela vatsongwana leswaku va nga tshuki va humeleriwa hi tinghozi.